IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kinonpermaran ni Lawag City Mayor James Brian Alcid arin ugyandan ti panakisarita kadagiti agtagikwa kadagiti bakante alote nga asi dagiti tiendaan ti syudad tapno mausat a pagparkingan dagiti mapanaggatang ken dagiti bisita. Sigon ken Mayor Alcid daytoy ket paset ti ganda ti lokal a gobyerno amang nayon itad-ado a parking space tapno mapalaka ti panagtienda dagiti umili ken maliklikan ti trapiko iti sentro ti syudad. Inlawlawag na at Rizal Street ket maysa a National Highway isu nga may paret ti agparking iti igid ti kalsada. May palubos laing ti panagparada no agibaba wenno agikarga digiti pasahero. Yagdama kami na po, syempre dito aglawlaw di tiyendaan talaga, it's allocated for parking spaces. Di ganin kanay yung concern digiti nga ro umili, di ka kailan tayo is di more parking spaces talaga di vicinity around the market. So admittedly po, ang problema tayo nga ro di parking spaces at lalo na takil ti volume di consumers mapagtiyendaan. So we are looking into to amend the ordinance, the traffic code. We're coordinating also ako with the ILG, the National and DPWH if the certain sections of city is pabalin kayong pagparkinganin. That's one solution, suggestion na solution tayo. Number 2 is the vicinity maximizing. Number 3 ako, we're trying to talk to the lot owners nag-enter the PPP, Public-Private Partnership Program. Nagiging vacant lots nearby, iti tiyandaan ako, lumabalin nga, nag-entertain itong memorandum, the PPP nga pagparkingan ako. So, nangulitan natin nga may kisarita, iti lot owners, lalo dito nauraman, nakisarita ti mesa nga lot owner, so pinakonsolidate ko lang ng sinuna, baka mabalin tayo engage iti PPP. Number 2, jilikot ti Macdo, di vacant lot injay, kitain tayo pasabot yung lot owner apo, mag-entertain the PPP. So, also the dati nga pagparkingan di as the WHP. So, kitain tayo apo, no, di mabalin na solution na beta apo. Dito ngayon, awawatin tayo, dito Rizal Street, consider kami nga national highway, na itag beta apo, so hati mabalin nga pagparkingan. So, pag i-drop offan, okay lang. Basahan ang parking, mabayag ako. So, DJ. So, that's some of the solutions ako. So, DJ, parkingan talaga. Kabayatan na inbatad ni Mayor Alcid ano makasarak iti umno alote a pagparkingan ket makatulong daytoy iti panakapabasit ti trapiko ken iti panagtalinaed ti kinaurnos ken kinatalged ti dalan iti syudad ti Lawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.